Tuaj kiag, ob kiag. Mus qhia rau mej. Tej hauv tas kawg los? Tawm los mas. Tawm tag nrho yog tsis tawm. Peb kuv ua tub pliag tawm. Kuv yuav tso plhuav xwb. Kuv mej kuv ua ko, mej kuv ua mej ko, kuv faib ko los. Ua tau zias ne, tau ib pliag ne. Liab ntoo ua teev ne. Li no ces yuav mas, yuav mas. Li no ces mas kuv kas os. Mej Hmoob kwv tij txhua xub hlub ntaus tes txhua txhais tuag. Mej mas, kuv kuj kuv tsis tiab kuv dlaim theem nyob rau mej lawm. Plaub kaum khoj. Hai điểm. Bây giờ 2 điểm tao phải cân nhá. Ib khau ne. Ib khau ne, ib khau ne. Ib khau tsis thiab las. Tsis thiab las. Ib khau xwb tsis thiab las. Koj thiab li 10 khau mas. Ib, ob, peb, plaub, thaum yuav poob xwb. Rau, xya, yim, cuaj, 10. Muaj tes muaj. Mej ntshai dlag no los mej saib. Ua tiag, ua tiag rov qab txawm npaj mob siab tiag na. Tub dag kiag, tub dag kiag, tub dag kiag, tub dag kiag, tub dag kiag. Twb khau ne. Ob khau ib vaj tug vaj kiag. Vaj diam peb npuav. Saib nuav saib ua. Cov tab tom ua tab tom saib cov nuav nkaus os. Puab tab tom ua tab tom saib puab nkaus. Ces fab yig ceev huv, fab yig ceev yam. Sim no kuv noj kuv tsis tau saib nais kuv yeej kaw xwb. Paub kuv yeej kaw noj. Noj cov noj. Kuv noj na. Tsis tuaj khaum. Puab tab tom ua saum no, tab puab rov qab ua pauj qhov kuv hauv no lawm, cov no puab yog puab, cuaj cuaj los puab yog puab lawm. Ho saum no peb los puab yog puab lawm. Npaum yuav mas lawm tus ne. Los xev ub tag kawg li. Ib ob ib. Ob no peb. Ua dua ob ne, ua kiag kiag ne. Ob no ob ne, ib no ob mas. Thiab ke peb ntse xwb, ib tug no nplawm. Tshaib tau ntej a. Koj, koj yog tus ke a. Koj ke a. Xauv diam. No sas. Ob na, kwv tij a. Heev tag tag li hos. Koj txhob xaiv mob li, koj txhob xaiv loj li los koj dev noj meej li. As long as you from Laos, non-communist, I wanna say what's up to you. You my brother, man. We are brothers of the same cause. Liam. Kaum khauj. On Facebook, kaum khauj. Txhob kov. There was this cat named Son of Kong. Having a mental breakdown on Facebook about the Hmong people. Tus comment npam kuv muaj me saib os. Hmong people is the reason why. Hmong people have a history. I'm assuming this brother know not what he said. This brother Saib no. Ib ob peb plaub. Koj noj loj luaj li. So today, you know, I want to address a few facts behind the Vietnam War and behind the Laos histories. You know, Tsis tij li nyug na, li nyug hov. Nws ntseeg mus li nyug no mas thiaj li haib xwb. When you come torture, execute, being, you know, genocide, being hate on. You're gonna have a little bit of Thov no. The realities of two different race or two different cultures having a difference, not getting along, Cuaj leem nkaus. Or not compromising. Cuaj leem los. Noj los. Tiag peb khauj nkaus. It's ugly. The race issue, it's a very, very sensitive subject. Very sensitive subject. Ua cas yeej nqa lub luj li mas yeej nraum lawm. You know, when I was growing up in North Sacramento, at that time, you know, in the beginning, Cuaj leem nkaus, noj kiag cuaj khauj nkaus. Was having the little Tsis tsis kuv npam kuv tso xu ntej os. Noj khauj, yog leej npam na. Kuv tus mus ko na. Kuv twb cuaj, kuv twb tuaj peb khauj na. Npam noj moj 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 moj. Twb muaj tus xya nchuav tab kuv tias kuv noj peb khauj. Saib koj noj noj tsis noj ib tso xu xwb. Saib koj puas tiag. To live in harmony with each other without any friction. I've done that shit. We united, we become one gang. And it was lovely. As far as I can remember, the Laos and the Hmong, my time. Racist shit. A couple of, you know, squabble here and there, but that's about it. That's growing up in the hood. That's part of life. Cuaj leem. Now, Cuaj leem. This brother named Son Kong. Cuaj leem kiag. I don't know if you know. Cuaj leem no mas yog. Koj.